ӝытэн, студиын Светлана Вахрушева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Дэри эмъяськонни Венья но Вуколык гуртын улӥсь пиналъёсты нимысьтыз доразы потаса чаклалоз. Татын улӥсьёс элькун кивалтӥсьлы ӝожтӥськизы больницае сюремзы уг луы шуыса. Кыӵе воштӥськонъёс чакламын югдурез тупатон вылысь, вералоз Анастасия Тутаева. Пургаысь «Колокольчик» нылпи сад нырысьсэ 40 ар куспын рос-прос выльдэмын луоз. Нош ёрос усточиослэн ужъёсынызы вузкарозы вокзалын. Та но мукет йылпумъянъёс лэсьтэмын Александр Бречаловлэн Пургае вуылэмез бӧрсьы. Ужаны кутскиз йӧскалык лыдӟиськоннилэн ӵектосэз. Туала гожъяськисьёслэсь Удмуртилэн историез, лулчеберетэз сярысь электрон книгаосты табере чугун сюрес вокзалын дунтэк басьтыны луоз. Дэри ёрос эмъяськоннилы нимысьтыз курон. Венья но Вуколык гуртъёсын улӥсь пиналъёсты нимысьтыз доразы потаса чаклано. Курон нокыӵе секыт висёнэн герӟаськемын ӧвӧл. Татын улӥсьёс элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясьлы ӝожтӥськизы ёрос эмъяськонние сюрыны ум быгатӥське шуыса. Табере педиатръёс доразы потало, нош азьланяз гуртъёсы вуоз сюбег ӧръёсъя ужась ӧнерчиосын эмбригада. Та выллем шугъяськонъёсын мукет гуртъёсын улӥсьёс но медам пумиське шуыса, ёрос эмъяськонниын воштӥськонъёс чакламын. Татын матысь аръёсы нимысьтыз педиатрия ёзэт кылдытозы. Азьланьтоз Анастасия Тутаева. Нылпиос эмъюртын, озьы ке но татын соос уколъёслэсь кышкаса уг уло. Дэри ёрос эмъюрт арлы быдэ нылпиос понна лагерь радъя. Татын покчиос ог вакытэ тазалыксэс кыдатэм сяна, дырзэс шулдыр ортчыто. Мылкыдзы вань татчы лыктыны. Соос ветло, и не первый год, и это, соослы яра, и соос курисько снова татчы лыктыны. Дэри ёрос эмъюртлы туэ 80 ар тырмиз. Ӵошатоно ке азьло дырен, али пусйымон воштӥськонъёс, шуо эмчиос. Нылпиос сярысь ик вераськонэз азьланьтыса, матысь аръёс ӵоже эмъюртын покчиосын сюбег ӧръя ужась ӧнерчиослэн лыдзы будӥз. Азьланяз нимысьтыз поликлиника но усьтыны чакламын. Нырысетӥ вамыш со понна лэсьтэмын ни. Примерно в пять раз увеличилась площадь детской поликлиники. У нас появилась возможность выделить отдельную детскую регистратуру, кабинет забора крови для детей, кабинет электрокардиографии. Мы выделили отдельно узких специалистов, которые принимают детское население. Это хирург, это кардиолог, это инфекционист, лор-врач и офтальмолог. Берло аръёсы пыӵам выльдӥськонъёслы шумпото лабораториосын ужасьёс но. Висъетъёс югытэсь, вӧл-вӧлэсь. Со сяна, кылсярысь, туэ тани басьтыны пӧрмиз вирысь онкологиез шараян понна аппарат. Чем он хорош? Если какая-то патология гематологическая и, конечно, ненормальные клетки, он сразу там показывает, что что-то не так. Ёзэтъёсты тазьы паськытатыны оптимизация бере пӧрмиз. Али уж нуиське нимысьтыз нылкышноослы эмъян ёзэтэз паськытатон бордын. Со понна малпанъёсын маммограф но эндоскоп басьтыны. Озьыен гинекологъёс тросгес операциос лэсьтыны быгатозы. Но соин валче уг кулэсмы малпаськытӥсез. Улӥсьёслэн кулэяськонзы — со стационарын тросгес интыос. Али соос кулэсмытэмын. Вань сюлмаськытӥсез гуртъёс понна но. Укмысаз фельдшеръёс ӧвӧл. Тани Пальники гуртын ӧвӧл милям, Виль Синтегын, Азино, со бадӟым тоже, сэре Ош Пургаын ӧвӧл фельдшермы, Старомихайловскийын фельдшермы ӧвӧл. Воштыны кулэ автопаркез но. Али вань 15 машинаос пӧлысь одӥгез гинэ выльдэмын. Анастасия Тутаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерын улӥсьёсты ӧтё эмъюрттэт сётон удыслы дунъет сётыны. Со понна котькудӥз мылкыд карись тазалыкез утёнъя министерстволэн сайтаз интыям анкетаысь юанъёслы валэктон сётыны кулэ. Лыдэ басьтӥське ваньмыз: эмъюрттэтэз возьман дыр, солэн ӟечлыкез, эмчиослэн пациентэн вераськемзы, валэктыны быгатэмзы. Ватсалом на, анкетая дунъет сётыны луонлык вань ваньмызлы ик эмъюртъёслы: поликлиникаослы сяна, ӝог эмъюрттэт сётӥсь станцилы, психиатрической больницалы. Туэ 16 адями ву вылын быриз. Лыдпус миемен ӵошатыса кык поллы ӧжытгес, ивортӥзы МЧС-лэн элькун управленияз. Сое кезьыт куазен сяна герӟало пыласькыны нимысьтыз интыосты кылдытонэн но. Со сяна Пётр Фомин пусъе: анай-атайёс ичи эскеро нылпиоссэс. Ӵапак солы луыса ик быризы Юкаменск но Воткинск ёросъёсын пиналъёс. Соос ас понназы быдэ вуымтэостэк пыласькыны кошкемын вал. Нош бадӟымъёслэн ву вылын быремзы герӟаськемын кудӟытӥсеныз, пусъё МЧС-ын. Выем 14 адямиос пӧлысь бадӟым люкетэз кудӟемын вал, нош мукетъёсыз уяны уг быгато вал. Кун закупкаосъя ужалоз коньдон ужпумъёсъя министерство. Воштӥськон улонэ пыӵалоз 1-тӥ куарусёнысен. Со сярысь верамын вал кивалтэтлэн кенешаз. Озьы та ужъюртъёслэсь мозмытэмын куинь министерствоос: лэсьтӥськонъя но архитектурая, сюрес возёсъя но экономикая. Коньдон ужпумъёсъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Станислав Евдокимов пусйиз: та выльдӥськонлы луыса кулэстэмын луозы куинь министерствоосысь ужасьёс но. Нимысьтыз постановление ужаны кутскоз 10-тӥ коньывуонысен. Тодады вайтом, кун закупкаосъя нимысьтыз ёзэт кылдытон сярысь вераськон мынӥз 2015-тӥ арысен. Но та малпан палэнтэмын вал, та ужез вылаз басьтоз коньдон ужпумъёсъя министерство. Эстӥськон пеллетъёсты лэсьтонъя производство усьтыны чакламын Яр ёросын. Татысь фермерлэн Андрей Саламатовлэн уженыз тодматскиз Александр Бречалов. Туннэ кивалтӥсь Яр но Юкаменск ёросын ужа. Фермер пуэн выре, нош выль производство ужзэ кылем-мылемъёстэк радъяны юрттоз. Эстӥськон пеллетъёс пул-пизьлэсь яке пу пилем бере кылемъёслэсь, гыбедлэсь лэсьтӥсько. Туннэ нуналлы таӵе эстӥськонлы кулэяськон Удмуртиын сяна, вань быдэс Россиын но, кунгож сьӧрын но. Нош Пичи Пурга ёросэ вуылыкуз Александр Бречалов удмурт кибашлыослэсь ужзэс бадӟым вузкарон ӧре поттоно шуыса пусйиз. Вуж Монья гуртысь усточиос бюджет чотын ужало, соин но ганяк кариськемын. Нош арбериоссылы кулэяськон бадӟым. Озьы бере, асьсэлы гинэ ӧвӧл, ёрос бюджетэ но табыш поттыны луонлыксы пичи ӧвӧл. Нош Пичи Пургаын кивалтӥсьлэн ужан нуналэз куашкан калэ вуэм коркаосысь выльёсаз выжтон программая ӝутэм юртъёсын улӥсьёсын вераськон бордысен кутскиз. Тулыс та корка кузёослэн мылкыдзы туж урод вал: кезьыт, пилиськем но пурысьтам борддоръёс. Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясь татчы вуылэм бере шараяськиз: юртъёс туж трос куронъёсты тӥяса пуктэмын. Туннэ нуналлы ваньмыз умой кадь, пусйиз кивалтӥсь. Милемыз татчы поттӥзы улыны, ну, недоделкаосыз, марым, сюрылӥзы вал. Но тани элькун кивалтӥсь вуиз, милемлы туж умой юрттӥзы кадь потэ со бӧрсьы. Ремонт лэсьтӥзы, выжъёсты чисто, марым, фанера, линолеум вӧлдӥзы, обойёс лякылӥзы, замазывать тӥзы. Ну, мыным туж яра кадь али потэ. Нош татын рос-прос выльдӥськон ужъёс 40 аръёс ӵоже ӧй вал. «Колокольчик» нылпи садлэн юртэз быдэсак вужмемын, туж трос шекъёс шараямын Роспотребнадзорен. Соосты палэнтон понна элькун бюджетысь 3 миллион манет висъямын ни. Нош юртэз выльысь ужамон карон понна эшшо 8 миллион манетлэсь уногез кулэ на. Та пумиськонын но палэнэ кельтэмын ӧй вал гурт удысэз азинтонъя юанъёс. Вуж Монья гуртын гинэ, нош пумиськон ӵапак татын ик ортчиз, кӧня ке ужбергатӥсьёс тыршо. Одӥгез соос пӧлысь бакча сиён будэтӥсь кооператив. Ужасьёс пусъё: та арез азинтыны но элькун бюджетэ но табыш вайыны нимысьтыз программа кулэ. Милям неограниченный бадӟым возможностьёс вань будэтыны картошкаез, бустэз, бакча ёросысьтыз, но солы кулэ переработка. Со может вайыны валютную выручку республике, потому что со крахмал, допустим, картофельный, картошкалэн крахмалэз. Со али 80 процент басьтӥське Россия, за границей, импортный со. Валютаен басьтӥськом. А хотя бы быгатӥськом ми асьмеос будэтыны сое и лэсьтыны татын, и вузаны за границу. Я вам готов помочь привлечь инвесторов и дать возможности. Вы скажите, что нужно. Если я понимаю, что, о чём вы говорите, согласен, что это точка роста. Вуж Моньялась кибашлыослэсь кузьымзы — сьӧд кужымъёслэсь утись киуж. Татын туж уно аспӧртэм ужъёсын паймытыны быгато. Нош паймытэм гинэ ӧжыт, соосын вузкарыны, озьы бере табыш поттыны но луоно, пусйиз Александр Бречалов. На ЖД вокзале все спрашивают, а что-то есть вот удмуртское, национальное такое? Поэтому пометьте Александру, контакт скинь, и чтобы вы свою продукцию туда, для вас это будет рынок сбыта. Хорошо. Киужъёсты гуртысь палэнэ вуз басьтӥсьёс доры вуттон понна трос пумо туала ӧръёс вань, пусйиз Александр Бречалов. Одӥгез соос пӧлысь — краудфандинг, интернет пыр коньдон кыскон. Бюджетысь 5 миллион манет басьтон но со чотын гинэ улон — со шонер ӧвӧл. Ватсаз на со мукет нуналаз ортчем кивалтэтлэн пумиськоназ. Юрт коньдон поттыны быгатэ бере, мед ужалоз та ӧрын но. Нош со аслыз гинэ но кибашлыосты пӧртэм улосъёсын тодмалозы, ёрос бюджетлы но пайдаен берытскоз. Александр Бекузин, Елена Обуховская, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нырысьсэ Удмуртиын тыршись ужбергатӥсьёслэн ӟечлыкогес ужаны но дырзэс шыръяны луонлыксы кылдӥз. Табере соос понна МФЦ-осын нимысьтыз укно ужалоз. Уж бергатӥсьлэн котькуд минутэз дуно. Кылсярысь, азьвыл банкын расчётный счёт гинэ усьтыны ӝыны нунал кошке ке вал, табере вань кагазъёсты одӥг укное сётыса, час куспын дась луоз. Укное вазиськемзы луоз элькунысьтымы вань уж бергатӥсьёслэн. Табере соослы капчигес луоз. Угось огшоры калыклэн но ас ужзэс валтӥсьёслэн вазиськонъёссы туж пӧртэмесь. Одӥг укноен уж бергатӥсьёслы 130-лэсь ятыр кун юрттэт сётыны чакламын. Матысь дыре бизнес укноос кылдозы шаерысьтымы мукет каръёсысь МФЦ-осын но. 50 котыр огазеяськонъёс кыл кутытэмын сюресъёсты урод, ӟечлыко выльдэмзы но соосты эскерытэк воземзы понна, ивортӥзы элькун ГИБДД-ын. 100-лэсь ятыр ДТП-ослэн мугзы урод сюресъёс луо, быро адямиос но. Шуэрес учыръёсын ньыль адями улонысь кошкиз. Выль дышетскон ар кутскон азьын кун автоинспекция нимысьтыз саклык висъя школаос но нылпи садъёс дорысь сюресъёслы. Отын но шекъёс тырмыт, кытын ке ӧвӧл сюрес пусъёс, мукет интыын разметка. Котькудӥз учыръя кыл кутытэмын луоз. Но штрафъёс пичиесь ӧвӧл, ужоскето муртлы 20 сюрс манетозь, нош юридик огазеяськонъёслы 300 сюрсозь. 8 сюрслэсь ятыр егитъёс мылкыд каризы ИжГТУ-ын дышетскыны. Таӵе луо приёмной кампания нырысетӥ йылпумъянъёс. Куриськонъёсты чаклано ке, конкурс ичи ӧвӧл: одӥг бюджет интые сизьым адями. Шоро-куспо балл 63. Тужгес трос архитектура, лэсьтӥськон, информатика, радиотехника но пыӵал тӥрлык ӧръёсъя куриськонъёс кутэмын. Ӵуказе ини кыкетӥ тулкымъя пыремъёс сярысь пуктэт потэмын луоз. Соин ӵош куриськонъёсты кутозы на магистратураын дышетскыны мылкыд карисьёслэсь. Пӧртэм кунъёсын ожмаськонъёсы пыриськемъёслэсь нуналзэс пусйизы ортчем шутэтскон нуналъёсы. Афганистанын, Таджикистанын, Осетиын, Чечняын но мукет пӧсь интыосын службазэс нуэмъёс Балезино каргуртэ люкаськылӥзы. Локальной ожмаськонъёсысь бертымтэ ожгарчиослы сӥзем синпелет азе сяськаос понӥзы, бырем эшъёссэс буре вайизы. Пӧртэм кунъёсын ожмаськонъёсы пыриськемъёс 19-тӥ арзэ ини люкаськыло, ожгар нуналзэс пусъё. Азьло Балезиное матысь ёросъёсысь гинэ калык люкаськылӥз. Берло аръёсы праздник шӧдскымон паськытгес радъяське, быдэс элькунысь ветеранъёсты огазея. Элькунысь локальной ожмаськонъёсы пыриськемъёслэн огазеяськонзылэн ёзчиосыз ог-огзылы юртто, ветеран тырыськонъёс понна ужкагазъёс дасяло, бырем солдатъёслэсь анай-атайёссэс чаклало, кулэезъя соослы юрттэт сёто. Ожгар нуналзэс пусъён сиянтэ мылкыдэз, котьку дась луэмзэс но будӥсь нылпиос азьын оскетсэс возьматон ужрад. Чугун сюрес вылын мынӥсь-ветлӥсьёс табере туала удмурт гожъяськисьёслэсь книгаоссэс сьӧразы поездэ кутыны быгатозы. Ижкарысь чугун сюрес вокзалын йӧскалык лыдӟиськоннилэн «Удмуртилэн электрон библиотекаез: сюрес вылын лыдӟон книга» проектэз усьтӥськиз. Ӵектослэн валтӥсь ужпумез — пӧртэм аръёсы Удмуртиын потэм книгаосты калыке вӧлмытон. 70-лэсь ятыр электрон книгаос одӥг интыын. Туала гожъяськисьёслэн элькунлэн историезлы, фольклорезлы, лулчеберетэзлы но искусствоезлы сӥзем книгаосынызы тумба интыяськиз Ижкар вокзаллэн валтӥсь перроназ. Та проект кулэ, конечно, асьме библиотекаез мед тодоз мукет гуртысьтымы но, мукет районъёсысь но адямиос. Конечно же, мед лыдӟозы милемын ӵош. Книгаосты сьӧре басьтон понна нырысь ик интернет луыны кулэ. Книга бордысь QR-кодзы пыр смартфонэ но планшетэ дунтэк кыскыны луоно. Таӵе форма туж капчи, малы ке шуоно, кулэ ӧвӧл библиотекае мыныны, конкретно книгаез шедьтыны, чтоб лыдӟыны поездын, например. А татын, если тӥни та таӵе баннер сылэ ке, туж удобно. Раз султӥд, сканировать тӥд, и книга сюриз. Кыӵе кулэ. Если кулэ ӧвӧл ке таӵе книгаез, можно просто удалить тыны но мукетсэ шедьтыны. Любовь Зорина ёросын улӥсь чыжы-выжыоссэ келяса вокзалэ ӵем вуылэ. Вузаськонниын али книгаос туж дуноесь. Лыдӟиськонние вуылыны но егит анай дыр уг шедьтӥськы, шуэ. Соин ик электрон бичетъёсын тумба тунсыко потӥз. Ну, удобно, мыныку, ветлыку. Утчаны кулэ ӧвӧл интернетысь, штрих-кодзэ лыдӟе, и всё, и сразу ваньмыз потэ. Любовь Зорина туннэ Пётр Чайковский сярысь бичетэз телефоназ кыскиз. Тунсыко, пусъе нылкышно. Та тумба ик ӧй луысал, Удмуртиын печатласькись книгаос сярысь, оло нош, ӧй но тодысал. Татын гинэ модуль уд лу, одно ик пуктыны туртом ми сое аэропортэ, малы ке шуоно, отын тоже бадӟым поток лыктэ. Ну и вообще вокзалэн милемлы удалтӥз-а, мар-а шуом, ми соосын одӥг кыл шедьтӥм, тани туннэ но поезд кошкон азьын Пётр Ильич Чайковскийлэн крезьгурез чузъяське. И сыӵе проектъёс трос. Ӵектослэн ужпумез туж бадӟым, пусйиз кивалтӥсь. Нырысь ик егитъёс матэгес луозы книгаос борды. Со сяна, шаерамы улӥсьёсын ӵош табере элькунмылэн куноосыз но Удмуртиен, историеныз, адямиосыныз тодматскыны быгатозы. Светлана Вахрушева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ ужан нуналыз. Выльёсыныз тодматом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.